Wel fe wnaethon ni benderfynu creu fideo i godi ymwybyddiaeth staff am y Gymraeg am nifer o resymau. Un o'r prif resymau oedd ein bod ni wedi agor swyddfa newydd ym Manceinion gyda dros 150 o staff newydd, a mae cyfanswm o 1,000 o staff gyda ni'n gweithio ar draws y Deyrnas Unedig. Felly mae'n peth pwysig bod ni yn codi ymwybyddiaeth achos mwy na thebyg dyn nhw'n gwybod lot am y Gymraeg. A hefyd rheswm arall wrth gwrs oedd y pandemig a'r cyfyngiadau symud oedd dim modd i ni fynd o swyddfa i swyddfa. Felly fe benderfynnon ni'r peth mwyaf hwylus oedd creu fideo ar-lein a bydde staff yn gallu cael gafel arno fe ar y fewnrwyd. Around 600 BC, historians say the Celtic language arrived in the British Isles, which in turn gave rise to the Welsh, Cornish and Breton languages. Wel, un o pethau pwysig wrth gwrs oedd penderfynu beth o'n i'n mynd i gynnwys yn y fideo, felly fe gelon ni ysbrydoliaeth gyda nodiadau canllaw gan swyddfa Comisiynydd y Gymraeg oedd yn awgrymu dylen ni sôn am bethau fel hanes y Gymraeg, yn enwedig gan bod ni'n delio gyda lot o staff sydd ddim yng Nghymru, sydd ddim yn ymwybodol o hanes yr iaith, statws swyddogol yr iaith, bod hawl gyda bobl i ddefnyddio'r iaith a pham, ac yn drydydd hefyd lle mae'r safonau yr iaith Gymraeg yn rhan o hyn i gyd a sut allan nhw ddod ato ni ofyn am help a sut mae fe'n effeithio ar eu gwaith bob dydd nhw. Felly dyna beth oedd yr amcanion y fideo i gynnwys. The ONS now estimates around 830,000 people speak Welsh, and the Welsh Government aims to increase this to 1 million by 2050. Welsh speakers use the language at home, at work, in schools and shops. It can be seen and heard on TV and radio, the Welsh Parliament and on signs throughout the country. Wel, wrth bod chi'n ysgrifennu o sgript, wrth gwrs mae'n bwysig pido sgwennu gormod ac cynnwys gormod, achos sgript ffilm fer fydd hi a mae'n rhaid cofio negeseuon craidd. Hefyd, pidwch â glynu'n rhy slafedd at syniadau cychwynnol sydd gyda chi. Enghraifft, os ych chi ffili cael yr archif sydd eisiau, falle achos hawlfraint, costau ac ati, bod hi'n bwysig bod yn hyblyg a addasu fe. A weithiau, mae cyfyngiadau yn gallu helpu, achos o'n i wedi ffindio'r archif yn ddrud, o'n i wedi defnyddio ambell i archif o'n i wedi prynu, ond hefyd ffindo'n ni safle archif am ddim, Internet Archive, a hwnna'n gyfle gwych i gael defnyddio lot o glipiau fydden ni ddim rili di meddwl fydden ni'n gallu defnyddio, ond nhw wedi gweithio'n rili dda yn y ffilm, felly cofiwch fod yn hyblyg, mae hwnna'n beth rili bwysig. Un o'r pethau arall sy'n eitha defnyddiol yw os gyda chi arbenigwyr mewnol neu pobl sy'n â profiad allai helpu gyda'r ffilm, cymrwch mantais o hynny. Yr enghraifft cyn bod fi'n ymuno Ofcom, o'n i'n gweithio fel cynhyrchydd fideos teledu ag ati, felly defnyddiais i'r sgiliau yna ar gyfer creu y fideo yma. A mae gyda ni wrthdylunydd sy'n dda iawn yn Ofcom yn Nghaeredin, a oedd ei wedi cynnig helpu hefyd gyda'r graffeg a twtio i fyny'r golygu ac yn y blaen, felly defnyddiwch y sgiliau mewnol. Mae hynny'n arbed arian wrth gwrs, a mae'n neud yn fwy hwylus a chyflym i chi wneud eich gwaith. Wel, fe wnaethon ni gyhoeddi'r fideo ar rhyngrwyd newydd sbon Ofcom a'r ddydd Gwildewi yn y cornel Cymraeg, a cawson ni ymateb da iawn o'r staff, ond nhw'n gwerthfawrogi bod na dipyn o hiwmor yn y fideo, bod e ddim yn gorlwytho lot o wybodaeth sych, ond yn rhoi wybodaeth diddorol i nhw am hanes Cymru o bethau fel y Welsh Not, pethau nhw wedi clywed amdanyn nhw i'r frwydr dros sefydliaeth Ffederec, a mae wedi bod yn galonogol iawn i gael siwrd fath o ymateb da. The Welsh language video, produced by Joanna and colleagues, was a huge hit at Ofcom. People really enjoyed it because it's clear, it's engaging, it's meaningful, and also it's a bit of fun. The Ofcom team in Wales work really hard. They're really communicative and ensure that we keep Welsh language front of mind right across Ofcom. Wel, o ganlyniad i lwyddiant y fideo, i ni ar hyn o bryd yn gweithio ar greu modiwl dysgu rhyngweithiol ar-lein ar gyfer staff fydd yn rhoi mwy o wybodaeth i nhw eto am y Gymraeg. A wrth gwrs mae'r fideo yma yn mynd i fod yn rhan o'r modiwl, felly mae'n grêt bod e wedi arwain at mwy o waith i ni hyrwyddo'r Gymraeg i'r staff yn gyffredinol.